Atención, atención. Para todos aquellos que dicen yo no ronco, yo no ronco. No, yo no ronco. Llegó Roncolab. ¿Qué es eso? No, chicos, no se puede creer. Es una app que viste que todos dormimos con el teléfono cargándose en la mesa de luz, que dicen Sí. que está mal, Sí. porque no puedes estar con la radiación del teléfono, pero todos lo ponemos, lo usamos de Exacto. despertador y Sí. todo. Bueno, podés instalar en el teléfono Roncolab. Me suena Roncolab. Roncolab. Bueno, ¿qué hace Roncolab? Empieza a funcionar. No es que vos lo tenés que... Ay, voy a aprender el Roncolab para ver cómo... No. O sea, se despierta con tus ronquidos. Ah. Lo que hace es, los graba, te da un diagnóstico de por qué roncas de esta manera. Ah, Qué qué locura. bien. Sí. Está A la bien. mañana te dice, ¿por qué roncas de Pero esta para, Te manera? demuestra, ¿Despierta? te lo demuestra, te hace escucharlo. Te hace escucharlo. Eso es terrible. Pero Gunda, ¿te despierta en el momento que estás roncando? No, después cuando te despertás. Debería. Sí, la aplicación te dice, gordito. Gordito, ¿podés parar? Te dice. Estás roncando. Estás roncando ¿Cuánto más? mucho, no puedo dormir, gordito. Bueno, no, sirve para que vos puedas llevarlo a un médico, algo para que te bueno. ayude a solucionarlo. No, es un camino de ida, terminás peor con Bueno, Roncolab. sí, puede Roncolab, ser que sí. termines peor, pero hay Que no gente se confunda que es con, difícil. con otros sonidos también, porque a la noche hay varios sonidos. No, solo detecta... No, ¿qué? ¿No te detecta petús? Petús no, porque, Claro, eso- porque a lo dice, mejor se confunde. no, creo que te pone, estás roncando por otro lado. Ay, Dios. Vos roncás, pero... hay mucha gente que dice que no ronca y todos roncamos un poco. Lo que pasa es que hay Sí. gente que ronca de una manera... Sí. No, yo tengo un amigo que se, Qué difícil. que se tiró uno y ella le ¿Durmiendo? dijo, y ella, no, ahí ella estaba dando vuelta y se tiró y dice, y ella le dijo, ay, gordito. Y él le dijo, estoy roncando, ¿no?